ก็ต้องออกจากย่านออชาร์ดรถแล้วก็ไปเดินย่านอื่นบ้างบางทีมันอาจจะเป็นเส้นทางที่บังเอิญเจอตอนนั้นพี่เพิ่งเริ่มทำงานกราฟิกดีไซน์แล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ยเขามีแมกกาซีนชื่อว่า IDN เขาจัดกราฟิกคอนเฟอเรนซ์เขาก็จะเชิญกราฟิกดีไซเนอร์ดังๆทั่วโลกมาสัมมนาอะไรเงี้ยพี่ว่าสิงคโปร์เนี่ยมันเป็นที่ที่ใกล้สุดในบ้านเราแล้วที่จะสามารถมางานกราฟิกคอนเฟอเรนซ์อะไรแบบนั้นได้อะไรเงี้ยก็เลยชวนเพื่อนๆมากันก็อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสความเป็นสิงคโปร์ครั้งแรกWell, I mean the concept or the notion of like Singapore being an arts hub was introduced maybe 20 over years ago, I believe. And ever since then, we've been trying to take steps towards becoming that art hub that we talked about. I must say though, the difference between the Singapore that I was born into and the Singapore that I'm in right now, it's definitely different in terms of progression of the art scene. You can see it in like art schools being more popular choices. You can also see more art events being held in public. You can see more overseas acts being flown in and more local acts being flown out. So in that respect, there is a lot more exposure for the arts here. And the government has also put in more funding for the arts as well. And it's not just the government, it's also private sectors and also other agencies and brands who also want to embrace Singaporean talent. There's a lot more exposure, there's a lot more emphasis on the arts now. And people are beginning to see the value in it. สิงคโปร์เป็นเมืองเล็กๆกันนะคือคิดว่าถ้าอยากจะมาดูอาร์ตซีนคงมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอมาถึงก็สตาร์ทที่ National Gallery อะไรเงี้ยพอเราเข้าไปดูก็เฮ้ยรู้สึกว่ามัน International อ่ะคือการได้เห็นงานที่แบบอินเตอร์ขนาดนั้นอ่ะพี่มองว่าสิงคโปร์อ่ะเขาให้ความสำคัญคือถ้าเขาอยากจะให้ความสำคัญกับอะไรอ่ะเขาก็เต็มที่อะไรเงี้ยคือศิลปะดังๆเลยนะกระจายอยู่ทั่วไปคือมันพบเห็นได้ง่ายมากอ่ะสิงคโปร์เนี่ยงานดีไซน์มาก่อนเลยคือดีไซน์ดีมากมาได้ถึงแม้เราแค่เดินรอบเมืองเงี้ยเราเห็นตึกเห็นสถาปัตย์ของเขาอะรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจเยอะมากคือคนที่รักศิลปะจริงๆก็น่าจะได้อะไรกลับไปเยอะมาก And I think what is amazing about art in today's context is by seeing that little bit of familiarity that they can relate to makes them feel like they're not alone. I think that's what is amazing about art. The stickers that I did before, they all had Singaporean colloquial terms to it, and I think because of that, it made them laugh a little bit. You know, it was like a little joke that we all have. Where else in the world can you find a language, Singlish, where you can take a whole paragraph and break it down into 4 words? And it's because of that amazing little thing that we developed organically that we can call this ours. And by having that little joke around, it's a little bit of Singapore that you'll see. So I think in that respect, with the ability to relate, we can get them to feel it. And I think by getting them to feel it, then they will act according to how they feel. And I think that's amazing about art.